Sunday, 2021, 5 to 8 PM. 90 years Christianity celebration evening service. Topic: The role of mature Christian. Ephesians chapter 4, verse 13 to 16. Moderator, Kuzinang Riamei, VOA President, dingna bammei ai the. Speaker, Ikhui Kalaimei nai the. Program se khou thu Gaihum Lungckamei twna lou tuang e. Kummei tei kamei guanglou tang makmei zaeng khou ruina, asei hei program committee ruina Reverend Doctor Namsadai Kamei, Pastor, TBC, kata kumna lou dat ngam the, kamei ruina speaker lou. Hallelujah. Ngamparina bammei, aniu guayna ta kazauzian ngamri, Ravguangc nang thanmei, hei zaeng khou aniu guayna ta ke nai the. Poubauhmei Nazaret Jisu rui twna e. Amen. Gaymei zingbangc. Thow ding ni tei mei mei tan ti zang kau tan tan bam bam kan the. Khou tau na mei tuang the. Sei hei, kum rik sakiu tuang nai khou, guanglou bam gay guay. Guang Jisu Khrista tuang ganv paan khou rui, suaihiam gayna laa tuang tu khou, daw hei, sei hei, aniu mei guayna rui na thay kan the. Kuang tu, akhat rui Namsadai, akhat rui Namgay, kummei na kanei rui na tulou the, kumna, nsei hei ni, Namsadai na karialou the, Namgay rui lou ni the, yang mi hei mei guayna thaylou o, mi hei mei guayna khou, yang huay mei tuang e, na tuang the. Nang tuang ata tiringloumei, ata tigayloumei tuang sakhi ai tii ta bam puni e twna Ravguangc kha tuang promise swlou e. Kumna atuang swnu naimei ganv khou hei sarinna ryanramei khou ai kailou tuang the. Kumna kidney fail swna sa bammei hei latna rui sa bam twna re. Sarinmei tuang ram si e. Heikumna struggle sw the, ai ryanramei mpeyna khaeng e. Heikumna mei kidney fail swmei tuang hei baihmei tuang nai no khang sung sini simei tuang e. Mei rui rui taloumei tuang ta, ai baihmei thiak khou saklou dat khang mak khe, tu ku the, twna na khat salou nina. Ai guang tuang the, kumna khang ni nai kalou tuang o. Bam ni nu, kadau bam ni nu, siki khou. Ravguangc rui, niw rui sw ta, continue swna liau bam khwan e ti the. Ani centenary taw ni e, twna sa e. Mei guayna khou, atuang lungning kahaw ta ro palou tuang e. Ai na suanlou the ki khou, mei guayna ta tuang the. Zaphey lai khang tu, nang kailia kan ni de, kandih panty khou hei, swmaan khang gay hak bam, ai gay la ai twmei, ai kahawmei guay le. Aram hei aning di, guay ganv ngam nina de. Mausi, nang dingmei, bam tei khatmei bam de. Nang phay thuak tei ganv o, twna guang rui salou, Khrista thei lai khang le. Kamei sw nimei guay, kandih ram gay guay hei, o ganv ngam nina de. Khrista thangc kapanty, guay ganv ngam nimei thu, hei zanc pum ban kandih, nzian mak bam puni, ti khou hei dinc da khou, gaymei pang khang a, swna ri gun bam ni. Mousi, nang dingmei, bam tei thanmei bam the, nang thai thuak tei ganv o, twna guang rui salou, rui sa tei lai khang le, kamei sw nimei pa, kandih ram gay guay hei, o ganv ngam nina the. Mei rui Mousi ta, nai thau pui ganv khou tei, Arauna alu pui, ta ni kahaw mak ge, Egypt kandihmei guay, neihlan guay khang sum tu, Khrista ta zauczihmei, guay ta kamei kata. Mousi, nang dingmei, bam tei thanmei bam the, nang thai thuak tei ganv o, twna guang rui salou, Khrista thei lai khang le, kamei sw nimei pa, kandih ram gay guay hei, o ganv ngam nina the. Baloumei Egypt, ta ai zauc han pwki, tiki mi kandih tei, ai bang swna bamlou, khou makmei kandih khou, niw khang ring bam nai e. Aniu rana lungmau, na Khrista thei lai khou. Mousi, nang dingmei, bam tei thanmei bam the, nang thai thuak tei ganv o, twna guang rui salou, Khrista thei lai khang le, kamei sw nimei pa, kandih ram gay guay hei, o ganv ngam nina the. Asei zingbangc, meic kaguayna rui kingchauhlou khang khatni Bible guang guayna rui zaucchauhlou khang, Ephesiamei panuk 4 tuang, karian 3 ruina 16 nganv. Palatpi rui chumna lung o. Kum pwkhou, aniu lwmmei khou khatni meic guatmei nunc tuang latdyn rui dui kamuan kum, puanzing kum, kaniw ta pumpat, pumgut tat bammei, alau nunc pukmei tei, aniu nanu kathui kathau kathau tana, kapumc tei dai thau khang nzianmei paan rui kasiamh thau khang e. Twna thayloumei kingloumei kaguayna khou 90 years Christianity celebration tuang suaihiam gaymei tangmei na tangmei si di tho, thank you the. Kalan tei ni, kalan tei ni, meic guayna lu gaymei saloumei, ina rama Sunday school rui, men society rui, akhatnina Sunday school rui, lu gay gaymei salou kamei tei, charynna thunc ku e, kumna alam sina alam khou bam guay tei zaucmei ganv khou, aina thunc ku hak the pian e, kumna kaniw guayna ta, mi guayna kata kapan ni ta khou. Arina sa tow lou dat ni khat hei. Mi ganv khou tei Christian swna, meic gay na kumna kalou twna, bam kan the, kumna sa ki ai ni, ta ta kamei thi thang rui. Nam tu khou tei Christian ta pakai ma ki, ki na kumna kuina, church ta line pana kumna bam na kan. Kumna meic ganv khou tei church line bammei ta, kanmei thau nina, church line mei thau nina, lagay le lungna, agay nina. Aniu sai rui na Christian sw mak tuang, aniu Christian sw tuang, kumna kachai le kakaina le twmei hei muk hymlou bam the. Kummei sa tiki Ravguangc rui nzianlouna ravkai, kalummei kai tei guay khou, kaimei khou, kumna guang dana bammei khou, mi tuang kan patmei ngai hei sw kho twna samei khang tei, ai mpeyna, achana chwn kailou pu, kata ni, charynna thun pu e, kumna apu, Samrung pu, kaniw guay hei, mi tuang kan patmei ngai sw khang tei zip kai makna, zip makna, nam pu tei, chana nunc da pu tei, zip mak sa kathui, Ravguangc tuang lat kan tei san, tanna bam mak. Meic ram pou lana, zip mak sa tei, Christian swna lou khou, Christian swna lou khou, Christian swna lou khou, kaniw rui na, thiamna ra kalummei le kazauh, zip mak ta than kata bam. Kalam tu bus nai, mi tuang thu sw khou, thu, tingkum khou tu rana tu, kummei ki kaniw hei Christian sw bam. Pari ra, akhang tiiloumei tuang hei, charynmei tuang tha ai e. Sa e, Ravguangc rui na ta, tina kap de kanei kathuk ta e. Kumna nangniw ta zauc bam khou, kalan tei ni lusuan bammei ganv khou, Ravguangc na ta ting kaplou. Ntaw ni ku dammei ganv khou, Ravguangc na ta ting kaplou. Tabui tuang nai tini so, ai mak ge kum ki Ravguangc rui na, nangniw lun tei zauc bammei ganv khou, ata ting kaplou ra ram. Ai kapna kap. Tabui tuang nai tini so, ai kap. Kum sa, Ravguangc rui na, zauc khou, ai rui zauc bam khou, how ni kum how mak, how ni kum how makmei, maansei mpeyna nai tini khou. La tei pou, pou rui sa kamei kumna, mi tu rui ni than ati hei Ravguangc rui na ting kap ta tin na, alung hei tina nungai sa na ai bam mak tuang e. Kummei ki sa e, ai mi tuang 90 years tuang speaker ram ge, kaina kai bam rui na 90 years tuang speaker e sw ni ke. Sa e khang tiiloumei hei, tabui tuang so twmei ai thay lang kai, charynna Ravguangc ta thuk kum tuang the kumna, atuang pastor, kaniw guay, kaniw committee ta, Christmas, akhatni na 90 years tuang committee ta, ai kaluaina, thun guay, akhatni ai kalum e, nangniw rui na, ai khou kasw mak khang, mi tuang pari hei raclou o na samei ai mpeyna akhang, tinggiumei kumna than tuang gaymei, akhou feel sw tuang mpeyna kumna guang e, kumna kapnimei mpeyna guang e, kumna, Ravguangc rui na ta ting kaplouna ata mi tuang pari hei ti ra o, Ravguangc rui khou kumna feel swlou e. Kum zaeng khou sa e ai, aniu mei guayna, Ravguangc ta thuk gulou khou, rui na ma sin guayna thau dinglou khou. Ai rui tingkum twna sa pui the, mei guayna rui rescue twna salou khou. Kumna Ravguangc hei gay e tei, tingsaengzaeng e na salou khou. Ni, ai rui na, tingkum tw tei rescue twlou khou. Tingkum tw rescue twlou khou. Kumna guay ta tei, ai rui na Ravguangc hei gay e, tingsaengzaeng e na, mei guayna pan, thau rui na, mei guayna pan hei, pan hei thau na, Ravguangc ta thuk gulou khou. Tingkum! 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 Ravguangc hei gay e! Ravguangc hei gay e! Ravguangc hei gay e! Ai tei thuk gu the. Bible kan khou, Bible khou nai kamei tuang pari tei, aniu rui na zauc e tuang the, kaniw tuang character tei zauc tei, Israel mei tuang pari tei aniu rui na kum how e. Israelmei nunc guay ti hei, Ravguangc rui na Egypt kandih khou tei bammei ganv khou tei, Moses rui na kaniw ta tei nduhna pat e, aniu rui na, Bible khou kum how e. Zianmei nunc guay, kaniw tei, neihla hakna, panu tei, kaniw Egypt kandih khou rui na kaanv panu tei, kaniw mei guayna, kaniw tuang khouringh khou ra le, kaniw tuang guay bam than mak ge, kaniw tuang kachat kaput than mak ge, Egyptmei tuang kachat kaput guay sini kaniw nsuklou twna, kaniw guay na, lana, neihla hakna pat tuang e, sa e. Kummei ki asa kumna, zaeng nei thumh, mbuna ta kai ra kumna, Red Sea ta rey mak ganv ta, kaniw guayna ta backslide the, sa e. Kaniw guay ta lungning ta kalai ngam the. Moses kanei Aaron rui na kakai sana nei, mbamei nei rui na, mi guay duh kana theilou ngam khang kaniw ta duh kan tuang cho na, kaniw guay ta rav kha sa the. Aniu tuang Christian tuang panty khou, akumhna ning bam cho, nangniw ni akumhna ning bam cho, sa. Kummei ki Poubauhmei Ravguangc tuang charynmei zauzian paan khou rui na, Red Sea khou rui na, Moses rui kaniw ta Ravguangc paan khou duh kan ta. Paul rui na, mi tuang lakang saloumei hei, Christianmei, mapu pha kani ti thu, aniu hei, example swna kamei rui, aniu pum hei, akhatna rui bam nuh e, kumna ram guayna hei, ryanru guayna hei, mathang, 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 tan khou rui thaumei hei, meic siang khou thaumei hei, kasiamhlou khou tei duanc chuyna duanclouna thau tuang e. Mi tei kumna aniu Khristianmei nsei thu tingkum rescue tatmei makhung phamei nunc guay tuang lulung tei tabui kummei lung nina twna Paul rui na mi tuang ganv kang ni ranv salou tuang e. Kum tim zaeng rui Galatian khou rai pa kamei tei ravchap kamei, akhatni Khristian makhung pha kamei tuang thay thu kathay thay nina the. Kathay kathu ravchap kamei, kualou thaymei, akhang thaymei, hei khou rui na meic nunc ta nzianlou thaymei, akhatni tiipat thaymei, mi kummei tuang niammei, chuzaenghmei, neihla zaeng gaymei naimei tuang kaguay ta, mi guay ta aniu Khristianmei sei thu makhung phamei Khristian ni twna nai nina the. Bible rui samei sei e, meic rammei rui sa tei swan ramei, nangniw tingkum rescue tatmei kiu mi tuang gun kiu nai tha, twna than bam nuh e. Kumna anei ana than zauc khou sa e. Ai ni, heimei ang sa bammei ai hei nam sa dai twna samei, nang mi tuang quality kiu nai tha, mi tuang gun kiu nang nai tha, mi tuang ravchap kiu nang nai tha, ai ni ana ta than e. Nzianmei nunc guay, aniu guay tei ni than e. Nangniw guay tei ni than e, Bible rui than e, Ravguangc rui than e. Nangniw mi tuang gun kiu nai tha, mi tuang lulung kum tu sei hei lungc bam ta cho, twna Bible rui kumna than bam tuang e. Kumni mi tuang guay hei aniu naimei tei than tuang the. Kum zaeng khou rui Ephesians tuang chapter 4 sei, 22 khou tei sa e, put off the old self, neih khat khat tuang, neih khat khat tuang kheiliak tei kai ngam tho, karan guay tu kheiliak guay tei kai ngam tho. Sei thu, nzianmei nunc guay, aniu tingkum rescue ngai dai hei ngai tang the. Hei zaeng khou rui na sei thu dalan nunc guay rui na thau kamei tuang kheiliak guay tei sei kai ngam tho, twna Paul rui sa e. Nang khou khou gay makmei tuang kheiliak tei nai bam khwan ni tei, lat sarammei tuang, mi nammei tuang, how tu zaengmei tuang, kum katei zumh makmei tuang, ravchap makmei tuang, Ravguangc ti taanc thay makmei tuang, meic rammei tuang, mamamei tuang, how katmei tuang, how tiimei tuang, liang tiimei tuang nai bammei tuang thu mi guay tei kai ngam tho, twna sa e. Philippians tuang chapter 4, chapter 2 khou tei, Philippians tuang chapter 2 khou verse 5 khou tei, look not for yourself, but look for others, and consider for other. Kum sa e, nang nang rana khang kakhan riu, nang nang rana ta ning riu, nang nang rana khang ta kakhan. Kum ki meic khat khat naimei tei, meic khat khat tian naimei tei, meic khat ta khalou ta kai tei, khalou ti tho, talou ti tho, sa e. Aniu hei aniu khang laa tow mak ge the, aniu hei lungning e, aniu rui na lungpumei e, nungai mak ge, amei ta khang da ni e. Ai laa tow kanmei ta, ai phang kanmei ta, ai kum kanmei ta, kamei kum zauc e, ai kum mak kum e, sw puni, maansei lungning khang ning e. Kum ki Bible sa e, Paul rui sa e, nang kum makmei tei lung khe, mi tuang guay tei kum ngam tho. Nang nang rana khang nang khan tei tho, ma nang rana ta ra kha nang laa ni bammei tho, nang kum na ka sw ni bammei tho. Kummei sa ki, meic khat khang kage naimei tei nang talou ti tho. Nang khang talou tina, gay ni kumna ning bammei tei meic khat khang talou ti tho. Saint Paul rui kum sa e. Reymei tuang Corinthians chapter 9 tei, kumna palou ni e. Kalingmei tei, tatmei tei Ravguangc rui how the. Ravguangc rui sa e, nangniw rui khang tiipu the. Ai rui na gay ti ta puni, nangniw rui kadat tei nimlouna chamna tiilou se, ai rui nim pum ti ta puni. Ravguangc na khang tei salou bam e. Kumzaeng rui, nzianmei nunc guay, rammei khang hei Ravguangc rui swn tiilou khang tei, khatni na Ravguangc rui taloumei tei sei thu aniu Ravguangc khang aniu taanc dat khang tei, Ravguangc rui talou numei lam tei talou the, tingkum rescue hei Ravguangc rui makhou lou the. Sei thu aniu Ravguangc khang taanc dat ni, Ravguangc khang tiipat dat ni. Kumlou rap twmei ganv khou, tingkum phay khat ta ganv khou Ravguangc tu saringmei zauzian ni khang, sei hei nangniw guay khang gari tiilou ngam the, kai gaymei sw bam ngam the, chang gaymei na re. Chareymei tuang the. Kaikhunc khou khou gari padeih nai ngam the, kanei kathumh na gay the. Chareymei tuang the. Ravguangc tu zauzian, Ravguangc ta thunc khun bam khou. Nzianmei nunc guay, sei hei Ravguangc khou gulou khou, Ravguangc ma khou ngam makmei khat sa mak ge. Ravguangc twmei pu damcloumei pu the. Kai naimei guay ni Ravguangc twmei nang tuang panty ni, atuang panty ni Ravguangc sin tuang the. Hei zaeng khou rui sei hei mi na ram na, mei khat puni tu nang ta latzan sw puni, ata latzan sw puni, mi khang ta ting tuang the. Sei hei tu kaniw tu thei puni, simei swlou tei thei bam nuh e, kum tingkauh thang latzan sw tuang mi khou tu dingthau dat ngam tuang the, mi rap pat dat ngam tuang the, sarimei tuang ram rui na tuang the. Mi zaeng khou rui gut mak khang tuang the. Aniu Christianmei nunc guay tuang machun khatni mi tuang rigunmei tei, aniu tuang rigunmei the khatni aniu tuang machun the. Mei guayna kalum khou Ravguangc sa tang bammei, king laa bam na, Poubauhmei rui pulou tu. Kum tei aniu kumna aniu lungning guayna Poubauhmei Jisu Khrista khou surrender swna, aniu rui pak bam tuang lou mei, Poubauhmei twn na aniu panty na sa khou, pang ting ding tina pang ama, Ravguangc tuang lungning ta kumna suaihiamlou o, na kapu kana kumna tamei, Poubauhmei Jisu Khrista khou kumna nai the. Amen. Scripture palou rui, aniu mathuk kulou ni the, kumna taw hei, aniu khang lungning gutna, Ravguangc tuang rui na kang, guayna khang zam bammei, aniu tuang speaker pu, kata ni daina thuk ku e, hei ni, pari gay ni, sa din sina sa din lou the, guay rui na lou the, kata mai the. Ntaw hei, kaganv na khat tiilou o twna kumna request sw kumna bammei nai e. Miss Lavisa and party tu e. Aniu rui lwmmei, ruina khou, aniu kage naimei ganv khou nang bam e. Kumna taw thu aniu kalummei tuang taanv duan hei ruilou the. Kummei ta khou rui aniu ganv kaza khang aniu tamna bam baih baihna kabam khou sini, nang Bumaengh Nthanmei rui aniu guay khou bam duang lana, aniu meic guayna khou Christian mak gay kumna lana, Poubauhmei, nang hymdaihmei khang aniu kathuan thau dana celebrate sw dat khang tei suaihiamlou tho. Aniu ni bam kaipouc,